my father, but I am not like my mother. You are! And you're like my father. You're also like my mother. You're all the bad things about all of these people. Dünyadaki en yaygın boşanma sebepleri nelerdir? Aldatma mı? Ekonomik kriz mi? Evet, bunlar ilk iki sırada. Ama üçüncüsü ne bir ihanet ne de para. Üçüncüsü partnerinizin her gece çıkardığı o küçük ses. Horlama. İnanması güç ama artık horlama sadece bir uyku bölünmesi değil. Hukuk literatürüne girmiş bir evlilik katili. İngiltere'de 2022 verilerine göre horlama, sadakatsizlikten sonra en sık görülen boşanma gerekçesi. Peki ya Türkiye'de? Yargıtay bu konuda noktayı koydu. Horlama kusurlu bir davranış olarak kabul ediliyor. Mahkeme diyor ki eğer horladığınız için yataklar ayrılmışsa bu evliliği temelinden sarsan bir faktördür. Yani horlamayı görmezden gelmek hukuken suçu sayılmanıza ve tazminat ödemenize bile neden olabilir. Peki diş hekimleri bu krizin tam olarak neresinde? Bizler sadece dişlerle ilgilenmiyoruz. Aynı zamanda sizin havayolu mimarinizi de yönetiyoruz diyebiliriz. Horlama, uykuda dilin geriye kaçıp nefes yolunu tıkamasıdır. Bizlerin çözüm olarak ürettiğimiz horlama apareyleri ise alt çenenizi doğru bir açıyla öne çeker ve bu şekilde tıkanmış yolu açmış olur. Bu cihazla sadece ses kesilmez. Aynı zamanda uykuda vücudunuzun ihtiyacı olan o hayati oksijeni geri kazanmanızı sağlar. Şunu unutmayın, horlama bir kader değildir ama tedavi ettirmemek bir seçimdir. Bu seçim sadece sizin sağlığınızdan değil, aynı zamanda yuvanızın huzurundan da çalıyor olabilir. Hayatınızı ve uykunuzu sessize almayın. Nefes alın.